Lairaba inakhunba angang ahal nupa nupi pumnamakna makhoigi khudongthiba hek tarakpa matamda birabalda hek changjai aduga makhoigi ningba thunglaga hanakhi nongmadi hanubi amakhak mathwai nungaitana laklammi kanagumbana mabu laksabire tengbangbiyu haijarami birabalna magi wakattu tabiraba matung hanubina mahaki wari lirammi huzur tha tarukki mamangda ai tirtha koige khanjarami adubu aigi kharatang tungsinjaba sel kharadang sengau amada thamjai madu kadaida kanada sinaramgadage khanbada samamnarami aigidi mari mata isa isu amatasu leite mamai thangdadi aina lamboiba amagi nakta chatle aduga aina tirtha chatluba halaktiba phawbadi aigi sengaudu thamjaramge hairure lamboibadudi mahakti sangsargi oiba lanthum sokningre hairabada aina hena mabu thajarubani aina hajarabadуда mahakna magi yumgi kasin amada tauraga sengaudu thanamu makhutmakna paibadi ngamloi haibire asumna aina magi imungi kasin amada tawthoklaga sengaudu thanamle aina tirtha chatluba halakpa kandadi aigi sengaudu pibiro haina lamboibaduda hajarubani adubu mahakna ikhang khangdabagumna paukhum pirakhi mahakna mahakti sel thumgi wa taba phawba tahanbirakanu aina phumlammi hairibadu thiraga lawjakho haibirakhibani awabadi aigi sengaudo thiba phangdre lamboibaduda haijarubadasu sabka loinana aibu tanthokpirakle hazur aigi seldu yamdraba maksu phanganbiyu asumna hanubiduna kapla magi waridu tamlammi birabalna hanubiduda lamboibana magi seldu huralamgani haiba thajabra hanglammi hanubiduna su thajai hairammi birabalna ngaihak khalaba matung hanubida wa khara takle aduga madu taunabagi damak hairammi makhoi animak lamboibagi khangpoksang tana laklammi hanubidu lotlaga lehelammi aduga birabalna imungda changkhre mahakna hiramani muktana pik thanna yauba upumacha amakhak kathoklap tongna pusilaklammi aduga lamboibaduda dandabot tongna khurummi aduga hairammi gurudev aibu ngakpiyu thaujalpiyu praja singna gurudevagi puksel sengba siddha oibagi wa ngangnabasi nanai tajare aina sangsarki wakhal leitraba gurudevada awaba pibasu pamjade adubu aina puksel piklaba miyam sibusu thajaba ngamde gurudevatabu thajaduna lakjaribani maramasina aina haidokpa ngamjadraba wafamse amuktadi chanbiyu lamboibadu haraubana loire hairaklammi hayo karimata singnaba leitana hayo birabalna latkak tongna kina hairammi gurudev nanai ai hauzik Asmir chatpa tare aigi inaw unaba chatkadabani mani mukta kharasi sinarampham aigidi mi leite puduna chatpasu daku sing kijaido matam kharatangdi thamjaramge gurudevana senabiyu lamboibana awaba utlaga hairakhi ihe awaba haibaduni aidi lanthumgi mi hauba leitraba lamboibani aduna karamna nangi mani mukta singsi lahugani adubune phare aina nangbu tengbangi haikhrabanina phare imungsigi kachinamada nangi upudo phumjilluro tanja asimaktada birbalna takpagi matung inna hanubidu sangsilaklammi hanubi ubada lamboibadu pakhatlammi mawol khalli hanubisiga aiga launaraga leiba taragadi nupasina aibu thajaroi dauri aduna magi upuse thanammo haiba yararoi masidi karisu leitaba senphamni aduga masimadi yamna yamkhre phare hanubisigi kanadaba kharase pitokhrage magi misei tararoige asumna ngai hak khalaba matung lamboibana hairakhi angakpane nahak amuk laklethana nangna nakhutmakna thanamba sengaudubu thiba khangde haibaduda aidi yamna nungaitrabane aduna nangido dhyan tawraga yengbada nahakna mafam lana thire haibadu ure asom thangba kachinse masidani
nang nathanambadu masida yengu hanubi aduna yengluba kandadi magi sengau leiramle lamboibana birbalda hairammi yengune mana thampham lalaga aibu huranba siramlibani ne aina haibaduni lamboiba aina senthumda karibu mi horuni lan haibasidi awabagi haurakphamni phare phare nangi upudo pumluro yengu maphamga laniko tanza asida minai amakhakna birbalda nahakina naudu asmirdagi thunglare thindana unaningi haina pau tamlare birbalna matamduda hairakhi gurudev aina unagadaba inaudu halaklabanina guruda amuk otpagi darkar leitre asumna hairamlaga sana lupa singdu puraga chatkre matausida lamboibadu sauna lehauki Birbalna Akbar Sahagi Mantri oivada khwaina kalaknaba haibasi anauba wafam natre magi asoiba ahuba yengbata natana kamdauna manghansige haibasi phamnaiba kharagi wakhalni nongmadi mayamduna ningthorelgi masel ibungo Hussein Khada Birbalna oiriba mantri phamsi sinanabagi damak taksinbagi maongda Akbargi loinabi begamda hairammi wafamsiga mari leinana Akbar Sahada magi luna sana thamjabi begamna hangatledo Akbarna kayarak hanna thamdunasu Birbalgi lamba leitraba loksingi wafam kayamarum haidunasu begamna yaba marai khidre mamai thangda Akbarna hairei phare phare Birbalna pangthokpa ngamloidaba wafam amakhak nangna khallo aduga mahakna thabakto maithiba tarabadi ai soidanamak magi mahutta Hussein Khabu bormanti oina haplage adudi yamna laiba thabakni Birbal na ngamloidaba thabakta isamakna pangthoknaba tawjage Batsana leikonda itomta leibiyu aibu kauranaba Birbal thabirau matamduda aina laktrabadi mahak maithiba oire adudi yamna phabawani nangna yabidrabadi maranai maithijare asumna tanaraga Akbar leikonda matomta phamlammi Birbalna Akbargi nungsuk nungjana ba matawduda sangsilaklaga hanglammi Akbarna khummi Birbal awaiba mak nasise begamda ai khara lankhra male madugidamak ai sukthana phamlibasini Jahapana gi maikaidagi aina begamda salam kacharabasu yaida phare phare adudi nahak chatlaga begamdo aigi inakta khara tharau ahoy Jahapanagi hukum laita hanjaroi adubune Birbal chakchingadabadi nahakna madu ngamdaba taragadi nangi pham phauba mangba taido Jahapanagi aningbani haifet kangthorakpada Birbal tawriba chakridu bhab tare mapukningda khalli begamna aigi ihutta Hussein Khabu pamlese matik thokna lakna ningida asumna thoram pumnamak khanduna loikre taping singduna leiribi begamgi manakta laklammi aduga hairakki salam begam basana begambu khaurangna leikonda ngaihauriye tanja asimaktada manai amakhak changsilaktuna Birbalda nolukna wa khara hairammi hairiba wafamdu begamna tahaurammi mahakna tahauriba wafamdi asini onthokna phajakre lairebaki jagoi sabi haibadumak adumna tawridra asini thindana Birbalna sakpham onthoknaga makha tarakhi phibam ama hongkre begam lalaktrabasu yarani do asumna hairamlaga mahak chatkre Birbalgi manaina Birbalda lolapna hairamba wahaidu taraga Birbalna begam laktrabasu yare hairambaduga begamna basadu atoppa nupi amaga lehauribani haina khankre kalak khambanbana mahak thumatkibadagi begam amuk khanthaba tawdana basagi manakta chenkre adubu basadi matomta leirammi basana hairammi kaidore begam Birbal maithitaba tarabra kumpham khangdrabi begamna makok hotna tumina lei tanjaduda basana noksilai nattene Birbalna oidaba wa hairabro adumna bu toramlabadi mahak prandandi pigani to tasengna kalak khamban bagini
Begam na chelaklibudu tasengna nupi amaga leminna hore haina mangonda pau tamlabasu natte. Birbal na hairambadadi Begam lenglaktabasu yarani haibatani. Aduna Begam tawpham khangdana leirammi. Sonboy kariboy hairaklammi. Aikoina ama singbada Birbal na ani singi. Akbar sahana manaibu mabukningda thagatna nokhi. Birbal gi mathakta Hussein Khabu bor mantri ohinge haibasi phamnaiba Muslim singi thadok ngamdraba wakhalni. Nongmadi yamna singliamna phamnaiba amana hai. Zahapana asuk kuiba Hindu masa amana pak sauraba samrajya sigi bor mantri si oiraklibani do. Masi Muslim aikhoigi ikai ningai ni do. Maramasina thoidokna gunsu leiraba Hussein Khabu bor mantri pham thindokpiba pamjai do. Mayek sengna khangba Akbarni hanjin hanjin hariba wafamdu amuk tadanabagidamag thaurang amakhak khalle. Nong hek nganbada Hussein Khabu darbarda kausillaga hairami. Hussein Kha se sithi simatang Brahmadeski ningthauda piru satlu. Sithi si yamna luba leibaki wafamni. Aduga pothaba leitana chatkadabani. Aduga thabak sei nahak Birbal galoinana chatkadabani. Sithi sisu ningthau masamakta kusinagadabani. Hussein Kha amasung Birbal Brahmadeski damak khongsan khre. Brahmadesh saurabada hukum gi matung inna Birbal na sithi du pirammi. Sithi du hangduklaga parubadadi Brahmadeski ningthaudu ngakna thoi. Marol di haidokte sithi purakpa nupa ani du seksinna senanaba yathang tamak piramlaba matung thokre. Asikpada bor mantri ga wa tanai. Asumna hairammi. Bor mantri angakpagi matawni. Hindustan gi ningthorel na tharakliba misak anisi Purnima numita phasi tawraga hatlu haribani ne. Bor mantri na khummi iningthaw masidi angakpa wani. Mahaki yathang indrabasu Akbardagi dandi asale. Induna hatluba tarabasu lakliba makhoi anisidi misam mande. Akbargi mahut singadaba kanagumbagi mateng piruramba oiramba yai. Adu oiramba tarabadi Akbargi tungda ningthorel oiragadaba misak aduna Aikhoida laman khumningani do. Adubu Akbarna misak anisibudi Agrada hatana Brahmadeshta hatkadoriba aduga mi khanganingdibasina karigi. Iningthaw madudani aina khanjanaribase. Makhoi anisi soidanamak miyamna yaba miyoising oiramba taye. Asumna ningthaw mantri wa tanarammi. Somdasu Birbalga Hussein Khaga wa tanarammi. Tauriba maong matawduda thakatlaba aduga tawpham khangdraba Hussein Khana Birbalda tauriba matawdu karino hangi. Birbal na khummi. Aina sum khanbada ningthawgi maithong sina takpadi aikhoida khudong thiba khara leirabra khalido. Tanza sida Brahmadeski bor mantri sangsilaklammi aduga hairakhi. Nakhoi anigi manungda amana Birbal aduga amana Hussein Khani haibasi Nakhoigi ningthorelna irakpa sithi sidagi khangle. Aduga nakhoi anibu Purnima gi numidang sida phasi tawnabasu hairaklibani. Nakhoigi kari nara lebage hayu. Karimata phingatpa tawdana ahoina dum harauba phongdoklaga Birbal na khummi. Aikhoigi basasi kayada thawjal haikraba. Hatpigadaba leirabadi aibu hana hatpiyu khudong sabado ai laujage. Birbal na Hussein Khada mana haibadugumna hayu haina ingit tawi. Kiboy khangboy Hussein Khasu nate ai ningthawgi maselni khudong sabadu iba ibungona ingonda phanganinglamgani. Hatpa tarabadi aibu hana hatpiyu asumna khummi. Asumna makhoi anina hatpiyu haina munabaduda Brahmadeski bor mantri ngaklammi aduga mahak thokre. Ngaihak leiragadi ningthawga lona changlakhi. Makhoina chathokringai tanjada gyan tadana uyungbagumna lepliba Hussein Khana Birbalda hairammi. Birbal nangina rausingna aibu amuktadi kanbiyo. Punsi simagi ai nangonda laman tolabani. Madugidamak karisu nungsathigano. Aina haiba wado nangsu hallaga hayo. Singliamna ningthawna hairakhi. Nupa ani karigino nakhoi anina asibasi nungaibadawna munay hairibadi. Birbal na panghoraroi matagum hairakhi. Iningthaw
ꯑꯣꯏꯕꯃꯛ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯨꯏꯁꯦꯟꯁꯨ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯤꯕꯕꯨ ꯅꯕꯥꯅꯤꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯇꯥꯛꯆꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯅ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯊꯤꯟꯗꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯐꯪꯒꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯁꯥꯒꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯗꯦꯁꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯨ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯆꯤꯊꯤ ꯏꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯤꯟꯗꯨꯁꯇꯥꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯇꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯄ꯭ꯔꯥꯟ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯖꯗꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯨꯏꯁꯦꯟ ꯈꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯨꯏꯁꯦꯟ ꯈꯥꯅ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯈꯪꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯨꯏꯁꯦꯟ ꯈꯥ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯅ ꯕꯤꯔꯕꯜꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯀꯟꯕꯤꯕꯅꯤ ꯑꯛꯕꯔꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯒꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯁꯨ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯒ ꯕꯦꯒꯝꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯈꯠꯅꯔꯦꯗꯣ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯕꯦꯒꯝ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯕꯦꯒꯝ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅꯁꯨ ꯕꯥꯁꯥꯅ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯕꯥꯁꯥꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕꯦꯒꯝ ꯅꯪ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯄꯥꯝ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯨ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯛꯕꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯕꯦꯒꯝ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯞꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯕꯦꯒꯝꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯕꯤꯔꯕꯜꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯕꯦꯒꯝ ꯁꯥꯍꯤꯕ ꯕꯥꯗꯁꯥꯍꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯖꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯖꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯂꯣꯟꯅ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯕꯦꯒꯝꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯕꯦꯒꯝꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯏ ꯕꯤꯔꯕꯜꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯕꯦꯒꯝꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛꯁꯨ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯍꯜꯂꯦ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯕꯦꯒꯝꯅ ꯕꯥꯗꯁꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯖꯍꯥꯄꯅ ꯏꯔꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯪꯖꯔꯛꯂꯕꯤ ꯅꯅꯥꯏꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ इखुदमक्ना सेमजबा सरबुतसे कच्चनिंगी मसिमतंगदी लनदना फानबियुदो मिनुंगसी चाउबा अकबरना बेगमगी सरबुत चिंगनबा लेतना थक्चिनख्रे मसितगीदी महाक नुंगाइना पोथाख्रे बेगम मपामदा लाक्लम्मी बेगमगी मपाना मसानुपीबु तरामना ओई अदुबु मतम सादना लाक्पगीदमक नुंगाइतबा फोंदोक्लम्मी यामना सेक्सिनना दोलाइदा पुरक्लिबा बादशाहदु तुमना तुमना फमुंगदा थांजिल्लम्मी बेगमगी मपादु नक्लगा अदुमक लई मसानुपीना हाइबा अदु खक्तमक तौरम्मी ngayhakki matungda akbar sarbutki mayayna tumtharubadagi mitkap thoraklammi tawriba matawduda ngayhakti saurammi ingaw ngawrammi adudagi di mahak gyan taraktuna begam kokshilli aduga hairakki begam karino nangna tawribase
ꯖꯍꯥꯄꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯕꯥꯁꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯛꯕꯔ ꯐꯤꯡꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯄꯣꯠ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯕꯥꯁꯥꯇꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕꯗꯨ ꯑꯛꯕꯔ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯕꯦꯒꯝꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯛꯅ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯕꯦꯒꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯂꯧꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤ ꯋꯥꯏꯔꯨꯏ ꯕꯦꯒꯝꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯂꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯀꯩ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯕꯤꯔꯕꯜꯕꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯟꯕ ꯃꯤꯇꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯌꯦꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯎꯪꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯒꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯌꯦꯛꯄꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯀꯔꯤꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯍꯪꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯌꯦꯛꯄꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯁꯕꯤꯔ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯥꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕꯗꯨ ꯀꯤꯗꯅ ꯌꯥꯈꯤ ꯑꯉꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯛꯂꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯖꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤꯗ ꯊꯤꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯃꯁꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯗꯥꯡꯒꯤ ꯀꯣꯏ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯗꯥꯡ ꯀꯣꯏꯗꯨ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯛꯀꯗꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯈꯣꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯀꯥꯟ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯀꯣꯏꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯜꯂꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯌꯥꯎꯏ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯍꯟꯊꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯛꯄ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯌꯦꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩ ꯇꯥꯛꯀꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯂꯒꯅꯤꯗꯣ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯇꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯌꯦꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯑꯉꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯝꯕꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯁ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯂꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯝꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯛꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯂꯥꯌꯦꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ